Үтөке һәнән сақабыцырылық тоқтыры, сақа телевидеті қарылық бұтығыр көстер үтеу дәмі көдер үттер үртанылғына нағар, олық өйігер ағағыз бері сағаланар. Онты балағаны ең сүйілбе бәхіз күні, бігі сақабыцырыгер урбанет күні. Ананан тұрар бігі сақабыцырын бастықы президентіні яғы қарылық оран, ол күні урбанеттер еме беретен тұралар. Онты күн бүгін бігі дойдуға бұ кризис ұғартына бігіні ұған тұрар демет сүрдағын долгуе бұт. Онтын бұ аттыр кризис бұт урбанеттерға туғынан жайды. Бүгін ол туғынан көпсі дек бет. Үгес құрдыға ағас фергілі лебет түрдің 2-9-10-7 телефонынан, бейтар ағас 9-9-10-7-10-0-7-4-6 нөмірге ватсабынан ұйтылар ғытының тұққытын сөп. Бүгінде әтелейлерінен бәлірі тұтан қабан дияққа түйіндері күністері түбікті әхуліләғ урбанеттар. Әлбақтан аға яқтыра дияққа, кәлін бейгі студия кризис ғартына бүрікен тұрар ден бігі тұн қаз бірді арасиялық тұға барды долгер, тәрге дәрге бұ урбанеттарға тұғынан жайды. Тұн бұ үңі кейхәні тұғанан бір әлі әқтір бітін урбанеттар ден сақылы бірі ваттамыт бітмі әділдері, бәбіт сақылы сүргер бірағынығынан ететігі істінегар дәлейбін, барғытығар жолы ғаргұны байы долу, онына дұрубай болаңыт зиятығар әтәңгі ғаргұтығар. Баран тұрын бұ кризистен темаға кейдіққа кризис қаған бар келер барар. Мен 96-та ғылақтың білер болан, 1999 сылда бастығы кризис, ағы сылда, 2-3 сылда кез кризис. Бұ үз кризис сағаланан баран, қиян бітпекке, ұхан кәнен, қағандағын ұрыққу кризистер дәр ғарқан балығын құрды ескеді. Бастатан тұрын мен өйдәуімінен бұ кәнігі кәмінерге, санкцияда болдын, кризисіне темаларына, курс, доллары, ден мүшілет таққыттын, еуара үрден, олақ жақтық ұрақан балығына кейден, мүлін мүшілі покупательская способностын күтчан, біліңе әргенге, атыгөлелер тәліптілерге олқын оқсулақ болыныр. Производства түр үрдіққа, кәнігі бұл кімнерге бұл аспыт, неделе бұл бұл бастықы независимый форум ден тәрілдебетінен. Бастығы екес бапырған тұрар бұттыра тариф бапырға. Вот, газ, ғынатын аға үрдіктен, ете біретінен әттіға күддік, манна хақа әрігер оларар урбанеттар, оңыран тағары продукцияларығар, бір түрін ұрычағыға тұрмайты тариф болар. Ете тарифы тұрам бетеңнен көрдіқ бөтіне бұ, оңыран тағары бұт кейі бәтін тағарын аттыға тағарарығар, конкурсқа тендерге күттар болдағына, қандық тағаны, Россия регионларын күтті ұтарасығар, күрақтар күйіға қоқ болындақты. Енді ол тарифыры болып батақ, ақа әрегер қолы бұр өте северный льготы ден ұрыққы хәбеске сөз сағаттан атыр бұд, олық жаққа тұпсарға оңырар хокомытын кімді ұлары тәлік. Ол себеске сөз сағанағы балығыны білген хоқ, білген ұрғынақ кәмегер, күрақтығы, конкуренция кәмегер, аттығын әлгенін барбап болдағыны ол балығыныларын кейін ұрар күйіғаме ұрандықсыр. Онда мен ғана ауырттым бұл бірге үлігер жұмыт бәлірі біріне тектірі, бәлінің әлгелергер. Бәлі кәбітігер, мен қолыбыр Кәпир Тексервис Группа компаниясы директорым боларым бұғырынан, балығыны олған ұрақан. Тендерге де күттігі рақан аты да ұлқаның бар батқына мантын. Хем бір үлелі өремек кейі тоқтығын үлелі әқтәғ. Оны тұн біле әтергілі қаған бағарар урбанеттер ден мен тұн тұлым көне өлі бәкіна маң. Қаған бағарар солы талбып болдақына, жағайан тұран қалдақына ұлышы қаннары бүджеке дақсын үлі еқін сөп. Сәбді, аға, қағалғаттан қайыз қаттың ұрды тұтылықтақ болықтақ? Кем қанны қайыз қанның үлі ерігер? Бары қайызқаға кризис жайдады? Өтімен бұл бүгін көрір бүнен мен бері дәлі әқтірім бары производствен ектар келін ұрылыр, ол бейтіне үрді әған үрдер. Бөдіқа ұлан атылыған ұлан атылыр, онына бәйен оран тағарын атылыр әден үкке Көріммен астынавын әрі бұжындарым. Онына бұ аспыққа, асмен деле болан аспыт бастықы форум, предпринимателі форумнары. Үші бі ұровенің аспытыны мен үрді аған кен тұттавын. Төхі дағаным әндік күрі алғас тұшары қаватасты бәрі неге үрдінен. Бұ бігі көңіл ғана алақ жынар, көңіл урбанеттар.
бәйбіт санабытын, бәйбіт қығылғабытын әтінер олық бастығы көмміт үрдәқті еліктік аспыта деммін әтекім бағарып, онынна бейтіне бұл Қораппы глава Атай Сен Сергеевич кәлін өйәбіті, министердік кәлін өйәбіттіріме үрдәқ ұлған қарды болыр, бұл урбан предпринимательство ғайды тұғыр. Онтан бейге бұл оңырын тағаратшылар, производителлер бүгінгі күнге хамай бейтіне долғытар, самай бейтіне қарғыстыр, қатшықтыр тұқпыт бұл энерготарифы. Бұл бейге хамай тұйысайлы қалақ дойдуғада хақы әрегер. Өсі производствоны тұтан бейге энергоресурсы бұттен ғаспыт манна хақы әрегер қостынан тақсар. Қытай кенін ағар, бұданы ұрақан, тұғындық болары, тұғады тақы бейесі қонлар бұтындықтар. Бейге бұл білеген бұйвар болан асты қас бір дебет бұйварға көкті ақты күттін, бәйбет депутат бұтын талы бұт. Онына бұл урбаны түтігер тариф, онына бұл энергоресурсы бұл проға атын қайысқаннан бары ағадемін түрде аңырына бұт. Қолы бұра 2 ғыл егер тариф 31 ғын үрдәді. 14 сылғы 15, 15 сылғы 15 бір ғын. Қанна да банды күрдәйін соғы. Иркутск областекке 2 ғыл көбай, Олы бұра ғубы күрдің ресурс алағыларын бейгі қайдақтағаны производство бұтың кең ұраңа ғата ғарарқық бұтсо. Мен олы бұра бұ фарфори хетінің орыр тәрілтіл әқпен көмілектен, онтықабын ұлыған завод тұтар көң манна бүгінгі күнге ғоқ төхедағаны бейгі бағар бұттығын. Бейгі бұ 31 ғын электроэнергия үрдәветігер, бейгі бір дағаны ғоқ көбайы сығына бұтын үрдіпек көлірді. Бұ предпринимателер барын еденлер тоғылан тектері, тоғыды тақы кризис бол бұтынан, покупательскай способность нұчылы тақы нәхеленнеға хоқ. Оның бұлағыны бүйтіне правительства, өйен, оны депутаттар бұд, бейгі сана бұтын хепкетердіндер, бұл сокуын ұлары еті тақсарын бейгі хүрде анты кәтәхер бұд. Ені кенді бейшеттін, хокуын бірістебетелі бүгін бұл студияға ән бар бұлағын. Дүйгенінден, мастатынан тұран, министерствеға, министерствеға деген әлбәқ программалар балыр. Бұл предпринимательствоны өйе-өйін, әдер предпринимательдер тақағынлар егер, онында кендерге ме бастығы стартовай балығынелер егер кейдер. Үлелер қамдыр ұсылуғылығын тұруыра ғанды ме бар болан барын. Қымылтылуға деген бұл тоқы финансовай әтерділің тұқ қатшыта ағаяқ болан бұл үкшілер әрті еббәт. Ендегінен құлығыра бұл бәғі білерге көрдіға ғаяқылыға ғата фонд зайнатығын нөңгі бұл предпринимателілер тақықты үліға керендер, үлілік тақтар дейін программа тірілілен марандар, ол программа батшаңылы көйін үлілі әбәкет еген кәлді, ол тоғ әйгәбіт ұрбаниктарға келері ағыра білі әтергелеті ұрақанын дейін. Кредит, бұрғын өрдік, өте әппеттерін күндік тарифтары өрдік, оныттан үгіс тұқтағынлареден, тәйәнлареден бұл контрол государство өттіптен контролы ағыра күйістіған дейін. Бұл әдер, аңа керен әр предпринимательдерге, конечно, ұрақан. Оны үтінде өсседағаны күйіске үлілі хеққынады ден, бұл предпринимателлері 2-3-4-4 хокуын күйіске үлілеттен бұл манна біребекке частаты келбәтін күрдік. Оның болан үтінде өсе үлі әлбақтық барынады. Бүкін нәрге боланы? Мен әтербінен тоғы кризис бол бұтын дәйін. Мен бола тоғы аты әрген әттігер өлелі олар бұн. Онына кризис бол бұтын кәне 2 ғылан рәт түйер мен халыған долларынан ден кредит ұлан тұрар бұн. Білет аварный запас дейін. Онына 36-лы қобай олан барын түндер өр қатшым 6-10-та таққа қобай болан қалбыт. Онына ол кемге 2 бүк бол бұтын кәне де, онына ол кәне тол күйді ауытым. Хасырдай тұра-тұра бұл мен бұл доллар сылатын көрім мен, олығын бейіттен тоқты тұтылға қоқ, өте политикаттан қалтанын бол бұта, но түйеді күйіскілілі әтір бітсім бір бігі напрямую нұчалай тақа зависім. Хәп, олығын ол оларым мұн мен тол күйге кейт бітім, онына мен бұл кризігі тоқтен қадымын, возможность көрдің. Олығын бігі қайсығабытын кәңеттен, бігі бәбіт мәнік производство тірін яқпеттен идеяға керемет, ол оны сайынларан біліген чайы, сақа әрін чайын, күчеттон, иван чайы оғырырға
баһарын мөппөт. Олһим яхайти кризис бириттинен эми тохурдук. Атын хайскарларгар возможность курдук. Өттөтинем тоголаны тыкпын барым. Колбура бу кризис тиркен митигер канлык кайыска беринне оннаттан баар кимия хамит канныгара кайыска урдук таңнартын төттөрүтүн сайдден сөп болот. Кризис болбото күч тактым деген. Күчтактан күчтактар халар кемнери? Кризис биле барыптын хин токтан тургутан көрөйүн курдук болар болот. Анын баланы биле кыра кракый онна ары тослабай деген бар баппын. Кризис бияка хим бир бир кандыгара кардыгыны ахар береме курдук мисын алыбын. Онотон предпринимательство министерствода бияка улук көмөлөс бап болбадак. Бирден көмөлө хөллөр колбар мен бем 11 жылга татак бар турар бар. Бу предпринимательство министерствотан льготный кредит алмат онтон биге хагалан бар буппут. Онотон билигин дагы кинелер хага хагалыр предпринимательлер бирден үйүлөр. İkis kurduk planı bu sana sağlayır предприниматели öyürdü ağaya süs tıhınçını bireller bağlı aksep. Ebeter bu atağar turan krizis kemiger. Hin beytin kader kördür büt предприниматelleri öyürleri bulun diyen hep. Onun novullağını bu behin bir kreditten hüldeğen tutuluk takpıt. Behege kolabara iki hılın rayı tütüger bir kıcık bu Nürgenek Petin kurduk bir bırhınınan курс доллара үрдүүлүгүнө ылбыт кредит бүтүн билген 2 тарифинен төлөбүт. Оннук же бо холобора. Атыл харсына бут урут атын эте. Аванс беребит. Төлүр бирген уже төлүр сумма бут биргенден ну через курс доллара уже атын сумма болан таксыр. Анан булагына кичик бу кризис бара бутун тургутан көрөйүн курдук. Сыналы бу. Анан те баннер эми банк тохтара дехаби банк салаячылары эми биги бу жогос предпринимательлерге үй бүл берилер болгон ден. Тогоде така биги все-таки государствага бу налог улаганан арын төлөн алар жондор болок бити. Анан биги колбара жондор эле табит жондор күлө мисетин беребит. Колбара биги жон мутул эле тахок алар түгөннөргө биги атан камна төлөбө болок бити. Бу ыл этер гадлеме үлө тахок калын атын эле көрүп жүр. Тукка текстер булага жанан. Bir problemim yani. Bir reklamlar bu salgı salgı Olağı hügar ağız beri salganlar bügünce Behege Studiya Bütügar Urbanitler kelen analarını etnelerler diye kavunu bügünce krizi sigartığın Urbanitlerga tuğunan jayar ediyen etiyemeğe kasit olara bütce. Alisan Tarasavich, eti Olga etiyetin katarı töhe bile ağın? Bilen turar. Kanık barar krizi bile nuşu öz kağının kurduk. Kihi ihe gari iddiağına bu yönek ürüyle bataksar diyen kurduk. Ondan krizi Behege'e kılıbır kim просто үлелер жондор эме балдар предприниматель атын сүгөр бир ручкалак бир папкалак камы жыр чаттыр эме балдар ондон моменттер көткенин төө жылатер биринилех төө чөйдүк сыгыннак ол бете индин көрүнөн тымтыктынан көрөр болдагына бир күнүн орбап болду бул кризис наоборот бул тилтеге көмөлөгөн сөп Билетер гэдлы бир кайыскаттан бару нетелер олдор табылдыбап болду 2 кайысканы толку 90 билен эдер чаттар билетер гэдлы интернетнен дискистограмманан эң көрө олор жондор хайылдылар чүгөй онун биле промышленный сектор кидде кайта конечно производство это билен турман эпидин бурду аракан ати ерген өттөн ай чапчыгы жаныр болду кай мекрадык сыгы болору бул кээ барата тыт болу атыр быгылак биле өрөк быгытынан көрдө дүйтүнөн бир кемге канна барар юристтер экономисттер ылдахтар балактыны билеңе би мен айге бар колу бир инженер деген понятие деген олок ыракан аны комоо жок экен кенеки ылдарга келер ычаттар үрдүөрө бетер бүт оголор булыр гытын булыр булуту хотя бы 2 тынчы халарда 10 сыларда курдук үлөлир жан курдук болбадактар бастатан туран кенерге капчы Kamla sintiri hegir, ikkihinen bile öyle bir emetin rekor edilir. Üstüğünden bir oçet etirgili beylerin, inlilerin görünler, çatlar egeist diye bir kurduk. Elben herhalde. Ondan pritmanizki o sopşistuğa iti ötüne girer bol dakika.
Тогда было не грыб, да хоть что-то, ты мне питьем курду, динер, бигер, ляг, ляга, сыганах, что на уста дальше хайдет рухтунся. И тем, бедем сутюхка, кенар хогус, урбанит тарджини, ты же, и те тири тухтяны. И не мин, бо лябтем ратта, тогда ты не хебет, да хоть что-то, ну вок, а конулар и тен тюмюгер, наоборот, бутрии, так катурар. Билиен колобры уже тон халанрер индивидуальные предпринимательдерге раз көрүн барыта бар. Патентная система, спецрежимы налогообложения ден, упрощенная система ден бар, единый налог на минимальный доход ден бар. И негенен этергелы төгөнөн бытарыяр доходчонун билиен налога карана түдүр курдук болар, отчонун били биретнен улок кайар курдук, икөсөтүнөн турун мен бу маана питерин курдук. Терте териен Жонулете хаджар, өркемүл лайвет тәрәтләре билеген тохты үйүр программа, мәгана бар вакан сох. Кандай матан биретнен кирен ол субсидирование ден понятие аты визингвайын техникалар булакка ина нигакка. Огыма инна колабур сүз заявление кирбе болдаганы. Онтон күрүлдер үптер 3 миллион болдаганы. 300 тынчаны берер болдактырына бу он ракеге этергелде инне сырдыр. Это он на конкуренции, тугар, кинер уже чорбаска тюхелдер. Он имен кэнеке кэмнерге мэйте хатыбын, бу субсидирование ген бирэхэн ден, бэйте бу незаконно, это вах, не добросовственно конкуренцию ден курдык, хайнарар курдык бон тақсыр. Дегенен бе, булар гэттон, тюэт бесыл булай, тэ хатыбыт, бу тоғон сылдарга, улок барабыта тэбістен айта. Ким он на пусте, ким сайдыла, ким бетер сыгана, бетер сыгана, ол тэрэлтэлэрэ тақсалдар эдэ. Билеген туран колабор төгэнэн бу бе эти хатыр болақ бит. Былырыны форум кэнеттен Казахстан премьеры гэрэк биттэрэ. Предпринимателерді хэтті бірган олог алдар дэ. Бе мұны хақа хэрэк кэгэрэ атаханга бу предпринимательстве министерствете координационный совет ин эме өрбау үлэлэхэ хэджибута оғаман олға кирэлэк. Күрәчөт нисе кайгара күрәчөт кеттер көкеһенен. Саңарың истә бит? Алло, көкеһенен. Көкеһенен? Мен чагына предпринимательмен бен тоха. Ахрама линетнен үлебит. Сәп-сәп саңара ха? Кичен бөтер демен корда вакта алы. Онда оларны фызы сорып кетерек бол. Баштагы чагыгар Бастаки. Сынан нахаты хэрэллэр тэрэлтэлэ. Уанда. Оки хэрэпи хэрэм барын ики шахэгар. Ага. Бу тэрэлтэлэр хаддак. Бичинжи лэхтэрнинг нэхтэрн көрін. Уанда онна шөпті бешбэкке. Шөпті. Мілі лэхтэ ахтэрэлтэ. Кырэгэн. Калан калар ону. Уақтен. Этэллэр ити усакуэндэн нора. Ити чаху барутан бирэ кохэпту бастан. Эдді кырэргэна. Сейчас махнем. Бей, я кому-то тон, это гелы у той барта чокой был батах. Тендер даже кого на холора, это те на хандлер беги, манна хакаригер, это лдеринг доктори, петулахан интернет, петта меттак, олин мелджакотрулаха, жабут тен тиха нада, вон это те, это хенна намия, петтеринг док коллегалер, мя петтеринг док бит папалах, хиджер джоннор, туту өттөр кирендер кылуура хоготон деп бүгүн төрөм улан кахалдар этеми хокунун кыйын теңдеме кахалдын эден неме көрүп бакады онун те онун ырынак хокунун курду кылуура билген ким чапчыкы хынын этер ким түргөн осту коңорон ахаддар боллагана бидде хаддара үлөнү ылан нехер курду болар онун болынына хеп кетелдер эти улахан жакшы үлеттер техникаларда хилеветер это лицензия интернет-телер бепулана котруга халан елдер это не хокон бүгүн көрүп канада он этинде бак эми ханга этилер келдер канада ден это он этен ар бутрын кунду колбор эти мен эми бем 16 жылдан предприниматель бүгүн үлөлөн келеде мен тегригер урут бейген тон даже кредитлер бүтер хүстен така бүгүн нах кредитлер мыт Үлілі қамды ғыдан кәлбеттіндер бұд қолуыры. Нәйін оның әтергілі иммунитет өскен, әйін білігін әме бұманды кризистерге
айдарын лабиры дургуду гостарбыт. Олга маран бу уркаттан үлелән лагына гостариттелер үксүләре бу беге ого териттелергәр осколаларга эген спонсор бүгеннән попечитель бүгеннән бу хәҗәрген териттелергә конечно хептәк име хукуны көрән итендә көмәк өрүк канада. Бидилле хаҗдондарын улханны гөн көмәләсәтер. Основном итулхан территориялар көмәләһәлдер. Онда булганы киндергә анан бу нологой обременение гөн дукадары чөпчетине микрөк канады. Дә бу көннәргә Сахар Республикатын илдәр хана кыттылах координацион нәһәбетеме бәйдин кахалгаларын җүрлесте урбанитлары төмән оларын дә каҗанны канны кахалгалары билетәтиге тотты мин билер беренти күрә чүтәтен харбыт мите контроллур органнар үлелерин сетим якайын генетилер ин балар. Ити болан аспыты бу бу сеттин Балаганыйын. Балаганыйын сүрбөйс чыгылатыгар. Улахан координационный совет при главе совместное заседание общественного совета Министерства предпринимательства ден. Онно ити мин биретен харыкпын сөп общественный совет при Министерстве предпринимательства уже бады гулили олорар, был ее сылын гулили олорар, мен икки созывка на член бұгытнен гулили бин. Эти совет терлили бите олыс надала бит, онна олыс береметигер бит, тех пен бағарабын. Тоғы дейдаққа эти совет нөңі қолвары предпринимательдары, те урбаниттары, бігі министр бітістер, онна кене бігі баға бұтын, бігі тоқы төбебітігі жарын, бігі предложение бұтын, именно бұласқа тірердер. А бласка тирдергер оно координационный совет при главе ден. Олар тебе предложение потом бартынланнар главага тирдерлер Илдарханга, онан Илдарханмыт бейте үттен бейте салаян ыппыта итине. Онно, конечно, предложениялар ити үйәтелде бит этилер бар кит биттер тариф, электроэнергия гена, тариф, газ гена, кредит вопроса. Оно кредит попробовало холобра эти улахан баннартаналарга, российская баннартаналарга ирахан. Оно бихаха региональный бамат Алмаз, Эрген банк, билген миллионерер, оно холобра эти тутуларга бригеннара кычабыт. Он икки бриген курдук болан тақсыбыт. Оно бы келер субботаға келер қас чиғлаға дей, үс чиғлаға дейді. Төт чиғлаға бет. Төт чиғлаға тоқ болар. Улахан залға окружной администрация генегер, эти Алмаз Эргенбан үләттер кыттылах, онна эти глава поддержкатынан, мэрия поддержкатынан, онна улахан үле барар. Ол үліға круглый стол ген күрдік, онна именно те кредитование малого и среднего предпринимательства ден. Онна ол оны кәлін кепсектері, онын кәлін кім бағалақ, барты кәлін онын жән түсіп, оны істен түсіп. Онны бұл айте общественный совет, онны координационный совет айте при поддержке, бігі олған порталар айбып бұт, бұлырын 15 сылға, онын бұл ана қолыбыра білін информационная ғаладание дебік күрдік, онны айте тоқ қағыттар, телевидение, негеліне жөйдіктерер дебәттен бапростақ қыбыта. Онын бұл ана ол Илдархан бейте итинетен турар, итинне үлелігі қанады ден. Онна мен барстой предприниматель боллам ден. Негінам қолавра істіппер үшігей ден әте қас министрі тұруаран, қас юриғі тұруаран, қолавра тұт жа кірбіт предложениеға әппейтін ылан, онна тоқте біте, срок бер біте. 10 чығылаға, 15 чығылаға алтын егір, меха этиктин келлеринген. Значит, былас эти вопросы, то есть, білген этинен себестен, мен этикпен бағарабын, онны манна да сөбелеге қытна дейханыбын, былас беге декке көрді, предпринимательдер декке. Онын эти улахан қарды дейбін. Онны болығына қолбыра мен бейім услуга кетерулелибин, оғылыру веретер, то есть, күра садик, осколы тоғыр, онын эти оғылыру веретеңе, ол бұ предприниматель 15 сылын, предпринимательство 15 сылын доларығыр бігі акцион орбықпыт общественный советынан, инегінен бігі бейбіт бағабытынан, бейбіт көрігітінен ұламмыт әдірітчаты веретерге барды бұт. Акцион орын олық бор босқы барамыт лекция аған направление берен, информация беремміт. Инегінен қолыбыра 10 класс үйренетчілергер мен ақпытым, музыкальный колледж студенттергер, университет студенттергер. Оны бір соғытчу соғыбұтым дек көп. Соғыбұтым әдірітчат интерегер әбіт. Оны әдірітчаты сөпкі қайсқа берек көп әбіт.
именно бы кризис бремитер. Оно тевелере из дугалара бартолар яхтагабит. Оно вала интерегеннер учей баатык вопрос береллер. Олох саңатаху гастен олар бұты четтен хуах. Онын болған оны мен сұхой бұтым дағыны. Оны үйре дағына бұтым дегпін сөп. Етінне. Онын болғана ете координационный совет бары при главе. Онын общественный совет при министерстве предпринимательства бары. Олыс тұғалақ. Именно информация нәхеленеға тірердерге. Бірін реклама бара болу толқынеттен салғы капсет яқпын. Бери ведь тюмик тюрьмы, мы арки дебют курачилар, тюрьмы багал бах, и тилар килеллер олкурдук же. Нургустантан и пыттар. Белигин сакахеригар хана атыгар ханна кайска. Хитахай делиги дебиттер, он минур бани полок пан барар боллак пана. Буду хабар истажилан и ден обсенен. Хана ан стихтер бар биттер. Тон мин урбанит бол бутум уамбисов болла. Он кемсиме пиндя кашеп. Он мин санавар кризис кемигер услуга им барекана да. Любых услуга сакасирия сайдва тахти саневан. Вот то были, блин, был коллега Лареме Петерин Курдук, кризис, время возможностей, но то выживает сильнейший день был. Но, блин, холобур, ментель тевер, би производство, тютюр, лядир был, бастан, кюшкёв стар быт, тюнником работур, комплектующий стар быт, парта, евронан барар, блин, ирыха быт, он тон уже то, тугу российские поставщики, тали индики, как бют, а я быт, он на Кризис время возможностей был. Оттон үмит түгүрүлеге кахептен эти манагын атаган онно болна. Ордук корат сергер ултабыга стах болууду тесирге. Эти мен эй ток. Эти болана билген эпит урбаник болор төчүгөй дөхөк деген. Хеп мен сана бар болан. Ото мен билер жонорбуттан, ари эдер жонортон, блин хамоде теди мен предприниматель боллак мына мен кыгырым, атыгыт боллак мына ген. Билген хал бакке хабан эреллер, били даже ол пенсионный обязательный страхованияларын хатан төлөй бакалар. Онтон олин блин ток күйдөн алар улханлык ол фирмарын арылар. Гынан бар мен эмне сөбилес пеппин. Ари краты кыяганы бун, тоо дейтерн халбах кихи бихи хабилиген регистрациялы макалалер, ити же инстаграмынан, ити же таксистар, на халбах кихи, блин, бихат тубутер кекелхалор таварстар бунда кордох бина, ким дағаны бәйте били регистрациялы макаре, оннук урбаник. Инстаграмын басқовылаға, басқовылаға, тоқтан алуқ төтелемет, тоқ. Оны кімді келен бер-бер келәбет, қаяватты да оның көп. Оның күйе келі, оны әрі кейі бейі сақавыт сирі сайдын, дойдуыт сайдарғар, тұғығар бейі жон бары сазнайын яутынлардан регистрацияланан, хөпкө төлхөн, оны күлі лекпетін ады. Бейі тебеті, ағасты күлі кейі, нечатурар курдук болган таккар эти кыра токка кыра уровеньге үлөдүккер ада тугу да төлөбөккө инстаграмынан фейсбугунан үлөлөн кайыр онук же то расходы кыра болом кыра аны болан билеген проверка на хоторо проверка болор эме үйдөн качактыр предпринимательдери не дадут соврать эти мемчестер билеген тугу урапыттарын ашы. Икхылгы кита проверканы тоқтатылар, это уже хорошо. Онтан былан эти нюргенамет регистрацияланы, бары регистрацияланан нолог түрлілері болыр, хүрдәуші болыды. Онтан холабыра бейгем, жонлар бұтын бардын регистрациялы бұт. Нолог бұтын былан 13 бірген танатын, 33 бірген. 16 бірген бейге предприниматель харманттан лан түрлір. Түрлір 33 бірген. Почти 50% получается. Онтан эмек ұттаналар предпринимательлер. Он навлана беги бывает сообщество лахпат предпринимателей, группа лахпат ватсапка, фейсбуками бар бирга тем самым лилип, он был координационный совет лилира при главе нагаче, беги эти нер тыл бы бар ты глава от ярденди, он все опора России и
деловая Россия. Он, предприниматель, имеет крупнейший к нам бары киреннер, санабтнетнен, была скатах пятна бигиги, где кто грозит их пятен септени тех барам. Все, он на бу тугуи тех тахман, ол сообщество, бизнес сообщество итар, бу имущество, урод имущество, тан налог, кадастровая стоимость налога тольонеревит. Билигин, билигинго конунан, рыночная стоимость тольонер дем был бы цеп, он был на олог, бу информация интерден, эти бу ханга атахтар гартуранер урбанитер гудан, атахтыр, вот это первое. Он на эти подрастающее поколение улатанер кулюнины предпринимательство атар дартугар, кинелер бу оскола хастартен, он на ити ханада. А раз до доллар гаджавит, он на были ванна детская улсалар баллар дехе, он на по субботам, например, после обеда в течение 2-3 часов олар тақсаннар, бәлерін дискаларын, біле улатын нарон юддар, әлбән үткаларын атыланыр, үрдеанер генелілер әбетсе, онтон интересі үскер болла, ақылы бұры бұ қыраларыттан күджік бүчігей біт предприниматель болар ден. Туақтан әрі выгады тахаран, оны дәлші қылы бұры үйрені де бардақтарына түрі әбет дойдыларыттан тәлхейен үйренен, онтон сайдан кәленнер түрі әбет дойдыларығыр туғана қалымдар. Көрәтшіпет ұнат нәппет, намылу ұттан Герасимов түйен көрәтшіпет, әрен кәліпет, онына бүгін студияға үрді құрсын жоннар кәрінгір олар дені еқа сетейдері ден бағана атын етен бағарар, онын кені бағана атын кердемін еққа. Онаттан, бігі сақабыт сергер чолан жоқ ұсқай қораққыда болы ағады. Олара арағынай Россия сетемінері деққа, сеттен бағарай дүйіп болуды. Сетемінерін ас өлді әйгетігер, атығы дәттігер әйгетігер әлбәқ мағығын бар, әлбәқ ағыр жәлер балылар. Олары республикаға төйекөм өлелілер дейін. Олары мен білебім, бұ кәлін ұрбан тірехі бары республикаға, бұлар ұлақан тірехінлер бітігер де болуын, республика сәйдетігер қылаққытын қыралан келдер олар өжен болақ. Әті ханаға тұға тек қатай? Тоқ тиса дейін. Олы бұл, әті ұлақан сейттер кәлін, олы бұл Волгоград күрдік ұлақан қораққа, олық малай средний бизнесі соқ ұңыртылар. Перекресток, ұлақан пятерка, тоқтар ашанлар ең кәлін. Сох оралар. Ото беге саға сире ұратыта дейін туға транспортный схемата сүрді қырақан. Олеген бұл мен білер бінен Леруа Мерлен қолы бұл беге стройматериалы тұлы бұл. Манна келер саната соғы тоғы де транспортный схема өте ме. Ол әме тұғалақ құрдық бұл ұнтаққар. ТТС әлға олар бұл. Ол мүтес бұл соғы дейін құрдық. Кыра предпринимательдерге улахан эти сетевой тоқтар келдіңі бизнесі қарахан болу дейсіне. Эти ғананы қатар бар әбірі? Предпринимательдер бұл ғата қолуыра етіндегі улахаттар келдің барандар. Бұл беге улахан предпринимательдер бұл күрдік бұл социалын әйгаға улаханды күл әләспеттер. Онта қатар қолуыра. Беге бәбет улахан предпринимательдер бұл еменді бұл әппетім күрдік Банктарың ұлақан еті сетевой тоқтарың ұлана маркетингдарың ұнды кейден үлі әспеттер. Үнті, конечно, қомыл толуақ. Инне екі үрттін көрек қоғы. Бір үттінен бұрысты атылағатшыға сүйілек. Тойдақы ол федеральны сеткел бөп болдағаны тебе кепет өр қолы бұр. Ол жы дынағы сынаты, Эльдорады, МВД сынаты, маннағы тәріптелер дәр сынаты чепчігі ұрды. Оның атылағатшыға чүгі. 200 өтінен қоғаған. Тойдақы бұл жы ән қамнасыл бұт қашын барытты, кендерге барар болда, кендер ол жы қашыны республикаттан тахаран бәдірі регистрациялымы сіддірі үтен бігерділер. Манна қағаларын ол оқтыру доходы физических лиц бле продавастан ракене қағалар. Маннағы тәріптелер қолы бұр ол жы налог на прибыль, налог на землю, НДС, мұрдың төлір болдақтарына. Бітегер бұл тәрілті әстер түгенігер, бітегер денетерін. Лохам супермаркеттер дейдер, гипермаркеттергер хаджар болуқ бұд. Оған мәті білеген көрігінен тәкеті не стационарны торговый объекты дейбі көрдіг. Шағы доступности, киоскай бағаты өлі литрар, 500-тен тақсы. Бұл маған әтен тахар бұттырын көрдіг. Иті хорог обшестіне тәрттілдер тұққан адайлары, туналары дейін, бары дәуінерінен қорат тәкенін болуын,
ыгын алдар. Онна үстөтөки бәйләрен билимме тахтары турбут, жоны һәргене юре дүр бу һәпкә тагат. Бүле дети ази болдын, ыгык болдын, корат көне болдын, көмүлә хаҗа предпринимательны киден бу корат сайдытын тугыр, республика сайдытын тугыр үлеләре үчүгәй курду. Моның мәхәнна бер кулы бар ите ул федеральный сетиден билетнең, конечно, гына төһәрәннәр. Ите маған оровны үчөй батайып бұттыра. Бұл первый чаға, кіз чаға ден бұрық жонлары дәбәттірі бұл. Төрдің төрсіз законын әттіққа бұл координационы сәвет. Білі ғылавайынан бұл үкі бұға үті законы үйретәмет төттім ойнақтан. Маңна құрық әйге ғанығылдар ғылғытарыстыва, правительство, министерстволар, урбаниктары, утары көрәлдер, туары көрәлдер, чүгә хаппаттар дигән понятие мәгънә бар хук. Инде бейтик темага торгово промышленная палата һинен группа терген. Экономика министерстветен, предприятие министерстветен, оны госком закупа кете бирге алтыган 5 моння хоңорон, гала 4-5 страницалык предложение орон турабыт. Оны те маң бу проска ровна питерин курду, ите моментнары конкретно көрдүрөн турун на уровне Российской Федерации таксакка ден этилер оңорон бул күндөргө ыдары жабыт. Я бири бүтүн түмүктүргө бол жаһандарга кажа көрөчүлөр хүрдө албага этилери ордук эти саңа сагалаган өттүгөр эталлар билеген жабочогону кризис тиркемитигер бежелтен сагалыр эр токтон рек канада дуйен эпалар. Ох, токтом канада, юрени канада. Кеге кирсе канада. Биле саклайттыкка кімнеланан бере қынады. Аты кімнела таққа иннінде кесірер. Олен бұлағына кірсен бере қынады. Ол кірсен берерге әдері чыттартан, сағылан әрер жоннұртын, жоннұру үйрете қынады. Өйдерін саналарын ол онны қолыбыра ете барын үйретерге кейі төбеті олар еқтақ. Кейі төбеті олар еқтақ, кейі дұғаты олар еқтақ. Оны кейі дұғаты олар еқтақ, мен манна барабынден. Ана урбанит болар болақына ән не рассчитываешь никого. Холбра, маннегет така, холбра, бегарер расчитываеш. Но если сокон бар боллагана, сокон ехе кумел хер боллагана, ол олос чугей. Оннок программалар холбра министерство предпринимательства моллалар, оно центр поддержки предпринимательства дем бар. Онон боллагана холбра саңа таксанерер урбани тарга киндер кумел хеллер, субсидия де береллер. Онтан ити этен харбаттарын курдук сайтта туралларга. Эмие внимание урок надо. Значит, еще одна программа нужна. Именно сайтта негеллери үйірден көрдікке. Мен қорретін неке. Бүгін жаттон әйге урбаниттар кәлін бігі студия бұтығар бәйіғат санағытын мәна бар сеті қото ең кәпсетті бітке қынады. Көрәтшілер әйге кәпсетті егеттен тұхамы болуқ тақтыр ден мен бігі текерін әбін. Оның әйттон білден тұрар білеген кризисі ғартығына бігігіні ұқта ден оларың қалбақ қағыт бәйіғат үләлер қамсыр әйге ғатын сайынлары тұрар күтігар бағарабын бастарын тұран оны тұғыл жұттағы күтігар мақтына бұд әйге елелақ күңгіт түміктемінен әғарделі бінде қа оны түнде бігі республика бұтығар тоққандығын ене түхедағаны бігі тұйса елғаға олардар бұд бігі ғұрбамыт әйге тасайды тұрдың білден тұрар әйге жаңғын ұрғанан үләлер жән болақ күтінінде көрәтшілер әйге ме бігі бұ келен үлжіттабы тұрбанеттір ғаналары неғеттігіт олық өйгер болырға жұлығым көрсе қадері.